Hai gadget lover, di meja gue sudah ada dua equipment gaming buat kalian para pencinta games. Dan di sini sudah ada produk-produk dari Republic of Gamers Asus. Nanti kita akan unboxing kedua gear gamer ini. Tapi sebelumnya kalian jangan lupa untuk thumbs up, subscribe, share channel YouTube Gadget Empire. Oke, di meja gue ini sekarang sudah ada dua barang, yaitu ROG Strix headset 2.0. Ini khusus buat para gamers ya. Dan juga sudah ada di sini ROG Claymore Mechanical Gaming Keyboard. Oke, langsung aja kita unboxing. Unboxing yang mana dulu ya? Ting tung ting tung ting tung ting tung, yang ini dulu lah ya. Oke, gue akan baca-baca dulu nih di sini. Nah, oke, ternyata dia kompatibel dengan PlayStation 4 ya, yang seri 4. Terus yang bulatan yang untuk di sini, untuk di telinga itu, dia agak sedikit lebih gede, yaitu sekitar 60 mm. Cross platform flexibility for PC, Mac, PS4, smartphone, dan tablet. Dilengkapi juga dengan dual mikrofon, yang satu buat di sini, yang satu lagi buat di kabel. Nanti akan kita buka lah pokoknya ya. Terus yang bulatan di sininya itu bisa diputar. Nah, diputarnya itu 90 derajat. Oke, kalian pasti penasaran kan seperti apa penampakan dari ROG Strix 2.0 ini? Kita langsung unboxing aja. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Nah, di box pertama ini gue dapat apa aja? Ini ada kabelnya. Oke, ini yang disambungkan ke headsetnya, dan ini satu lagi konektor. Oh, ini tipe B untuk all Nokia, Sony Ericsson, all Samsung, dan etc. Jadi untuk macam-macam. Nah, yang ini kalian bisa colokkan ke komputer. Terus gue dapat apa lagi? Oh, ini yang begini. Nah, ini yang begini nih, dari telinga nih, begini. Tuh mikrofonnya. Jadi ternyata mikrofonnya bisa dicopot. Tuh. Selanjutnya, nah ini gue dapat buku petunjuk dan kartu garansi. Ada apa-apa lagi selain ini? Ini gue singkirkan dulu. Nah, sudah. Dan ini dia penampakannya. Jadi ini bisa diputar 90 derajat. 90 derajat. Dan mikrofonnya ini bisa dipasang di bagian sini. Nah, ini yang tadi ya. Ops. Jadi mikrofonnya itu ada dua, yang tadi gue omongin. Ada di sini dan di sini. Terus di sini ada bantalannya, ini empuk banget. Untuk di telinga juga empuk banget, dan ini fleksibel ya. Jadi buat yang kepalanya kecil atau kepalanya besar juga ini fleksibel banget karena dia kayak karet gitu. Dan lo lihat di sini. Nah, kayak mata orang gitu. Tuh. Benar nggak? Kayak mata robot kan? Oh, ini keren banget, sumpah ini keren banget. Dan ini langsung ngedap suara banget. Kalau misalnya kalian main game, itu kalau orang teriak-teriak juga nggak bakalan kedengeran. Kalau di Beat, ini lingkarannya itu gue ngerasa tersiksa. Maksudnya itu telinga gue nggak masuk. Dan ini telinga gue masuk ke dalamnya. Sumpah ini enak banget. Dan tadinya gue pikir ini akan berat, ternyata enggak. Enak banget. Tapi nggak mungkin juga kan gue pakai untuk nge-gym. Tapi ini keren banget. Oke, kalau yang ini kalian bisa colokin ke laptop, tablet, atau handphone. Dan kalau yang ini kabelnya ini khusus untuk PC, kalian menggunakan kabel yang ini. Jadi kalau untuk PC kalian masukin ke sini. Nah,
Colokin deh di belakang PC. Oke, dan di sini ini adalah untuk mikrofonnya ya, dan di sini juga sudah ada logo ROG-nya. Nah, untuk yang ini mikrofon on off. Dan yang ini up and down volume. Oke, jadi ROG Strix ini didominasi dengan warna hitam dan orange, ya kan? Begitu juga dengan boxnya, didominasi dengan hitam dan orange. Kalian bisa lihat di dalam ini, ternyata di sini ada logo Asus dan di bagian sini ada Strix. Dan di sini ada logo Strix juga. Nah, ini gue copot dulu ya. Bismillah. Nah, ternyata dia bukan. Ih, keren banget. Setelah dicopot dia keren banget. Ini aku copot ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lupa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini ada logo Strix-nya. Dan ini tampak lebih keren lagi kalau udah dicopot. Dan sekarang kita akan unboxing keyboardnya. Oke, setelah tadi kita unboxing headset, kita sekarang akan unboxing keyboard. ROG Claymore Mechanical Gaming Keyboard ini dari Asus. Kalian bisa lihat di sini adanya logo Republic of Gamer. Jadi keyboardnya ini dilengkapi juga dengan Asus Aura Sync dan juga dilengkapi dengan MX Cherry. Nah, MX Cherry, tapi di bawahnya juga ada RGB Blue, Audible dan Tactical Feedback. Pokoknya kita akan buka aja. Oke, bisa kita lihat di gambar. Kalau kalian tidak pengen menggunakan keypad numpad ini bisa kalian copot. Dia akan menjadi keyboard TKL atau 10 keyless. Jadi, kenapa dia bisa dicopot dan dipasang? Karena ada beberapa gamers yang menyukai keyboard yang besar dan panjang. Tapi ada juga yang tidak menyukai keyboard yang besar karena dia lebih menyukai keyboard yang minimalis, dan ini cocok buat kedua jenis gamer tersebut. Langsung aja ya, kita buka ya. Nih gue taruh di bawah aja ya. Ini keren banget dan eksklusif banget menurut gue karena dia dipisahkan sama pouch yang eksklusif begini dari Blue Drew. Oke. Ini numpadnya, ini enak banget, oke. Terus, dan ada ini. Nyopot! Nah, di sini ada Republic of Gamers. Oke, langsung buka ya. Tadi kayaknya ada yang copot deh. Bismillahirrahmanirrahim. Kenapa tadi di boxnya itu blue switch? Jadi ketika dicopot keyboardnya, dia menggunakan blue switch RGB. Di sini ada logo ROG-nya dan ini nanti akan nyala. Kalau kita nyalain ini bakalan nyala logonya. Nah, untuk di bagian spasinya ini ada Republic of Gamers. Dan kalau kalian pengen make numpadnya ini, nah di sini bisa dicopot. Ups. Nah, ini bisa dicopot, jadi ada karet pelindungnya ini, dan ini akan kita sambungkan ke numpadnya. Jadi ini gue lepasin dan kita coba pasang. Bismillah. Jadi deh. Oke, untuk di sekeliling keyboardnya ini, desainnya itu sebenarnya itu ada motif kayak apa ya, elektrik gitulah. Dan di bagian belakang kita bisa lihat di sini bagian belakangnya. Nah, di sini ada Republic of Gamer Claymore. Terus di sini juga ada logo ROG dan ini bisa diginiin. Jadi dia bisa kelihatan lebih tinggi ya. Dan ada karet bantalan supaya dia tidak mudah bergeser gitu. Oke, tapi jujur dengan harga 2,6 gue merasa puas banget. Gue pikir ini habis, udah nggak ada apa-apa lagi. Ternyata ketika dibuka masih ada box lain di dalamnya. Ada buku petunjuk penggunaan dan garansi pastinya di sini. Ada kabel buat menyambungkan ke PC. Oke, itu aja yang bisa gue sampaikan dalam unboxing 2 Gears game. Kali ini
Dan dua-duanya ini dari ROG. Jangan lupa untuk thumbs up, subscribe, share, dan tinggalkan komentar kalian di bawah ini. Sampai ketemu di unboxing berikutnya. Dah.